Un'incidente istradale mortale custu manzanu a ora de sas ses e mesa in s'istatale chentunovantases in sartu de Biddesorri. Duas màchinas, una Fiat chimbichentos guidada dae una fèmina e un'Alfa chentuchimbantanoe chin tres pessones, si sun iscutas a pare ma galu non s'ischit pro ite. Est mortu un'òmine de barantachimb'annos, Giacomo Pilloni, residente in Serramanna. Sos àteros sunu fertos e su chenteddecheoto che los at picados in còdiche ruju a sos ispidales de Casteddu e de Seddori. Sos carabineris de Nuràminis e Serramanna, acudidos a su locu de s'incidente, ant fatu sos rilievos de leze pro cumprèndere sa dinàmica e istabilire sas responsabilidades. Le Iene, su programma televisivu de Italia Uno est sighende su casu de Manuela Murgia. In primu pianu sa perìtzia de su dutore legale Roberto Demontis, chi at fatu torrare a aperrer s'inchiesta in martu de cust'annu chin s'ipòtesi de omicìdiu volontàriu, a pustis de s'archiviatzione duas bortas comente suicìdiu. Demontis nat chi si Manuela che fit istada ruta dae un'artària de trinta metros, aian acatadu fraturas, Manuela imbetzes est morta aterube. Sa cunfirma de su chi sa famìllia de sa pitzinna at semper nau a boche manna. Pro su dutore legale a Manuela, acatada morta su chimbe de frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe a seich'annos in su gorropu de Tuvixeddu, l'ana investia e morta fughinde a una violèntzia sessuale. A pustis che l'ana garrigada in màchina e lassada morta in Tuvixeddu pro fagher crèdere a unu suicìdiu. In custa manera s'ispricat sa presèntzia, a chentusetanta metros de distàntzia, de unu taschinu e de unu mucadoreddu chin tratas de rossetto. Le Iene an esaminadu fintzas sa positzione de s'ùnicu indagadu, Enrico Astero, s'amoradu de Manuela trint'annos faghet. Sa positzione sua fit istada archiviada ma oje in su servìtziu de Alessandro Sortino si bien duas decrarassiones de s'òmine chi tando aiat bintibator annos, in pessu acatada a Manuela morta. Su bortaedie chi sa pitzinna fit iscumparta, su tziu aiat citofonadu a domo de Astero, chi aiat negadu de esser presente e a pustis at ammìtiu sa negossiada in dae innantis de sos inquirentes. Dumìnica chi benit sa sicunda puntada, dedicada semper a Manuela. In s'ìnteri sichin sas anàlisi de laboratòriu de su RIS de Casteddu, Sas decheoto tratas de DNA maschile acatadas in sas bestes de sa pitzinna las an a dèpere amplificare pro las poder lèghere in antis de las poder cunfrontare chin su perfilu genèticu de Astero. Abarrat fintzas su mistèriu de su diàriu iscumpartu de Manuela, ue iscriviat totu su chi li capitabat. Diat poder àere elementos profetosos pro crarire ite at fatu prima 'e mòrrere. Sos ispecialistas de su RIS de Casteddu custu bortaedie ant cumintzadu a fàghere àteros rilievos in su possessu de Conca Entosa intre Palau e Arzachena, de propiedade de Emanuele Ragnedda, barantun'annos, reu cufessu de su feminicìdiu de Cinzia Pinna, trintatres annos, de Casteddu Sardu, chi mancabat dae Palau dae s'ùndichi de capidanne. A Cinzia, morta, l'at fata acatare pròpiu Ragnedda, a curtzu de un'àrbore in su possessu suo. Sos RIS, duncas, an a abarrare in Gaddura duas dies in chirca de provas. S'òmine, difatis, at cunfessadu a pustis de dòichi dies, ma sos investigadores an galu dudas meda. Prus a notu s'indagat pro aberguare sa presèntzia de àteras pessones, a su mancu duas. In su registru de sos indagados sunt galu iscritos pro favoregiamentu sos nùmenes de Luca Franciosi e Rosa Maria Elvo. Ma in sas dòichi dies prima de acatare a Cinzia morta, in su possessu de Conca Entosa de zente bi nd'at coladu meda. E supra de cussu cheren indagare sos investigadores e fintzas supra sa droga acatada in intro 'e sa domo. Ragnedda oje istat bene e est ricoveradu in su repartu de psichiatria de s'ispidale Santissima Annunziata de Tàtari, ca sa note colada at chircadu de s'uchìdere in sa cella sua in Bancali. Lollobo est unu locu sena tempus. Pròpiu pro cussu l'aprètziant sos bisitadores. Trèichi residentes, pacos si diat nàrrere. Imbetzes si si pessat chi otodech'annos fachet, fin ses, b'at d'esser cuntentos. Si depet cunsiderare unu sinzale de renàschida, gràssias a sas fortzas e a sas ideas de sas pessones. Un'ispera pro su benidore de sas sessanta domos, de sas cales una trintina torradas a nou. Sa prova chi Lollobo est galu bibu e podet ospitare torra una comunidade biba. Bi cheren però servìtzios de gabbale. Prima de totu sos caminos, una viabilidade pro lu cullegare a Nùgoro e a sa chentutrintunu. S'annu passadu sa Regione aiat annuntziadu s'arribu de tres milliones de euro, unu primu passu de medas chi depet fàghere fintzas s'amministratzione Fenu chin s'assessore Marco Canu chi at sa dèlega a s'ambiente e sa dèlega pro Lollobe. In s'ìnteri, sa fratzione de Nùgoro s'est ammaniende pro s'apuntamentu de su fine chida imbeniente Carrelas in Lollobe, in s'àmbitu de Autunno in Barbagia. Sa sostenibilidade in terra e in s'ispàtziu at a èssere sa ghia de sa 'e tres editzione de su Festival dell'Aerospazio, in programma dae su sèichi a su decheoto de Santu Gabini in su Museu Archeològicu de Terranova. Una manifestatzione chi cunfirmat sa tzitade sarda intre sos centros de riferimentu pro su dibàtidu supra s'innovatzione aerospatziale, gràssias a unu programma chi ligat a pare iscièntzia, economia e informatzione. Sos nùmeros de su fèstival organizadu dae Astec, realtade naschia e crèschia in Terranova, mustran una manifestatzione in crèschida, deche sas cunferèntzias in programma chin espertos, istitutziones e protagonistas de sa filiera, 101 laboratòrios didàticos pro sas iscolas primaras e sicundàrias, mustras fotogràficas e peri una tuta de astronàuta, seminàrios e tres apuntamentos ispeciales dedicados a su pùblicu chin esperièntzias originales.